Les fruits en français. Voici les noms de quelques fruits en français. Répétez après moi. Ananas. Ananas. Avocat. Avocat. Pomme. Pomme. Banane. Banane. Orange. Orange. Citron. Citron. Cerise. Cerise. Melon. Melon. Pastèque. Pastèque. Pamplemousse. Pamplemousse. Raisin. Raisin. Mangue. Mangue. Noix de coco. Noix de coco. Papaye. Papaye. Betterave. Betterave. Goyave. Goyave. Framboise. Framboise. Kiwi. Kiwi. Pêche. Pêche. Poire. Poire. Myrtille. Myrtille. Ananas. Ananas. Avocat. Avocat. Pomme. Pomme. Banane. Banane. Orange. Orange. Citron. Citron. Cerise. Cerise. Melon. Melon. Pastèque. Pastèque. Pamplemousse. Pamplemousse. Raisin. Raisin. Mangue. Mangue. Noix de coco. Noix de coco. Papaye. Papaye. Betterave. Betterave. Goyave. Goyave. Framboise. Framboise. Kiwi. Kiwi. Pêche. Pêche. Poire. Poire. Myrtille. Myrtille. Here is a short quiz on fruits in French. How do we call these fruits in French? Apple. Pomme. Avocado. Avocat. Banana. Banane. Pineapple. Ananas. Cherry. Cerise. Lemon. Citron. Mango. Mangue. Melon. Melon. Coconut.
Noix de coco. Orange. Orange. Grapefruit. Pamplemousse. Papaya. Papaye. Watermelon. Pastèque.